Hmasabik ah nihin ni ah Pathian hmai le hika pumh awk a rami LBC Khrihfabu pi hmai ah dir in Pathian biatak thawngṭha chim khawhnak caanṭha a ka petu, nundamnak ṭhawnnak a ka petu Bawipa min ka thangṭhat ngaingai. I ruahṭi awk ka thimmi cathiang ka mun rel ve ko lai i nan tlang nan tlangtarmi kha si ko. Johan thawngṭha dal 16 30 le tang thumnak pakhatnak a si lai i nannih nih keimah he nan ra pehnak thawngin lungdaih hnangamnak nan ngeih nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Pahnihnak ah Rom cakuat dar riat 30 le cang sarihnak te kha a donghnak lei te kha hi thil vialte chungah hin kannih nih a kan duh a kan dawtu thawngin kannih cu teitu nakin teitu kan si deuh. Cun a donghnak ah Johan cakuat dal nganak cang li cang nganak te kha Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak thawng hin a si. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zummi paoh nih vawlei an tei khawh. Cathiang kan rel cu Bawipa nih thluachuah tampi kan pe ko seh. I Keimah kong cu pumh hruaitu nih khan a chim ko cang i nan theih dihmi si ko. I a ka thei lomi cu a tlawmte lawng nan si lai i kamah zong nih ka hngalh ve lo hna nan ka hngalh ve theng lai lo. Asinain nan ka hngalh lo cungah ka ngaih i chia lo. I ka can hngalh lo hna zongah nan ngaihchia hlah u. Pathian nih a can hngalh hna kha i lawm ko u. Pathian nih a kan hngalh lo ahcun bang kha loh riuro kan si ko. I ka hin a pehpar ah von chim awk ka duh rihmi cu kan Khrihfabu kong ah hin Melchaw kong Khrihfabu cu kan kan rak thawk ka thawk tein LBC nih kan fale tiah nan rak kan zohkhenh nan rak kan dawt i pastor pakhat lahkhah nan rak kan pek piak i cucu atu tiang si ko tak hoi chim ko lai cu thong hnih le kum 20 le kum hnih tiang zongah hmai kum tiang zongah kan i Khrihfabu cu a derthawmmi kan si caah nan rak kan dawt ko rih lai timi kha ka ruah ka ruahchan ko. Hmailei zongah local lei kan dir cang zongah rak kan daw peng ko u. Kan fale an si tiah nan hna kar tiah rak kan tenh peng ko u. E cun von pehpar ka duhmi cu November thla a dok lei zarh ah khin local nan si cang tiah fehternak caah pastor te nih thluachuah rak pek salai ko. Khi hnu zongah local a si cang hna tiah nan hna ngam hrimhrim hlah u. Mi a derthawm kan si i nanmah lo cun kan dir kho lai lo. Khi hnu zongah nan hna karte kan tenh peng ko u. Cun local pek thluachuah rak pek tik zongah khan pastor te le Khrihfabu Khrihfa upa pakhat hnih lawng kha rak thlah si loin bus nganpi nan ngeih ko i a ra kho paoh kha rat khawh kha zuam u law hlaremh dawh he nuam tein local kha Pathian thangṭhatnak ah hmang ṭi u si timi zong kha kan Khrihfabu aiawh in nawl le sawm ka can duh fawn hna. I Kei hi biachim kha an le a santlai lo taktak ka si i a rang tein biachim mi ah hin cun thing le lung ka rak chuih sual lai i a har lai. Cucaah caan ṭam le metrat ngai a si caah hin a rang te tu in chim ka zuam ko lai nain duhsah te tu in ka chim lai. I duhsah in ka chim zau lai. I LBC ah hin group a lei in pumh khawh si cang tiah thawng thanh si tang khan group buan ah Innsingmyo ne le Suipi tar pup salai ti tikah Mah kan hmuh tikah khan kan lung a lawm i kan nuva kan ra thawh i pumh awk kan ra i ti han pumhnak hall ah kan hung kai cu ka hmuh hmasa bikmi cu tlangtar hi a si. Khrih cu kan teinak timi hi ka hmuh tikah hi nih ka lung a ka tong ngaingai i ka sining he a rak khat bangmi si kaw hi tlangtar kum hrimhrim ah LBC ah thawngṭha chim ding kha saduhthah ka ngei i thla zong ka cam i Pathian nih ka thlacamnak kha a von theih i a ka ngaih i pulpit committee sinah a rak phuang ai. I Chukum pastor pa Reverend Cung Thawng hi kanmah kan ṭuan hawi pakhat a si. Pulpit committee zongah a rak kai pah mi a si fawn. Amah cu thleidan awk a ṭha lo. Hi caah voikhat te tal cu thawngṭha chim caan kan pek ve lai ta tiah lunglawm tein caan an rak pek i hi caah hin LBC pulpit committee zongah kan lawmh ngaingai i caan ṭha an ka pek ve caah kan lawmh ngaingai i hi caah hin LBC cu Pathian nih thluachuah tampi kan pe ko hna seh. Zeicahtiah ka lung nan ka lawmhsak caah khan thluachuah tampi LBC nan hmuh lai. I thluachuah timi cu Pathian thluachuah timi cu na cheukhat cu a lak in hmuhmi laksawng tiah nan ruah men lai. I Pathian thluachuah cu a lak in hmuhmi si lo. Khamhnak timi belte hi Pathian velngeih zaangfahnak laksawng a lak in hmuhmi a si. Thluachuah cu a lak in hmuh a si lo. A man a um. Pekchanhnak a um lawnglawng ah khan cun pekchanhnak in mi lunglawmhter si lawnglawng ah thluachuah timi cu a ra timi kha von chimh ka kan duh hna. I a fiannak van chim ahcun Abraham nih a tupa Lot kha ral nih an tlaih i cu tikah cun Lot kha Abraham nih a va chanh. A ral cu a tuk hna i a tei hna. Ral teinak in a rak kir i Lot cu Pathian cungnung Pathian tlangbawi simi Salem siangpahrang Melkhizedek nih khan changreu he zuthaw he lampi ah a rak don. I Melkhizedek nih Abraham kha thluachuah a pek. Cu tikah Abraham nih khan a ra thawh ve i ral a teinak in a hmuhmi hranchaw vialte cun cheuhra cheukhat kha a lak i Melkhizedek kha a pek. Cucu Genesis dal hlei linak chungah kan hmuh lai. Cun Jacob zong kha rawl thaw te a nu nih a chawnhpiak. Rawl thaw le mitsur zu thaw te kha a rak put i a pa Isaac kha a rak pek tikah Isaac a lung a lawmh sak ngaingai i a pa Isaac nih thluachuah hmanung bik kha Jacob a pek. Cun Pathian zong nih profet Malakhai in a timi cu cheuhra cheukhat cu ka thawhlawm kuang ah rak pe u, rak sanh u, rak chia u, ka hnaksak hmat u. Van kutka ka hon lai i laksawng thluachuah ka campiak lai hna tiah Pathian nih a ti rih. Hi caah thluachuah timi he pekchanhnak a um. Cun mi lunglawmh sak a si hnu lawnglawng ah thluachuah timi cu a ra. En hi ni ah hin ka hin pupi committee nih an ka dawt, an ka hnakkar ten i caan ṭha an rak pek i cun LBC zong nih nan rak ka lawmhpi i thawngṭha chimnak nan hmai ka dir in caan ṭha caan sunglawi nan ka pekmi hi pekchanhnak nganpi a sunglawimi tangka in cawk khawh a si lomi a sunglawi taktakmi laksawng a si. Hihi kei ka caah cun atu i hlathiang kan sakmi ka tuanbia le ka hla a si. Cucaah ka lung nan ka lawsak caah thluachuah ka campiak ve hna i thluachuah cu cu thluachuah cu Pathian nih a tlinsak hrimhrim lai. Zeitindah a tlinsak lai tiah cun nan Khrihfabu pi caah nan i tinhmi thil nganpi zong kha Pathian nih a loh hlan ah a tlinsak ko lai. Kanaan ram kha Pathian nih Israel mi hna co awkah a piah hna tikah cu hlan ah cun Kanaan ram chungah Israel mi hna ral kha tampi an um. An min cun ka chim lai lo, ka pauh sual hnga. Kha ral hna kha Israel mi nih tei awkah a harmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih ral kha duhsah cun a tei piak hna, a tei piak hna, a phiuh piak hna, a ṭhawl piak hna hnuah Kanaan ram kha Pathian nih Israel mi cu a cosak hna. Cu bantuk cun Elvis zong hi Mi pakhat ka lung nan ka lopsak caah Pathian zong a lawm i thluachuah a kan pek lai hna i ka ti khan nan inn nan biakinn nan vawlei a can dawn khantu orhlei kehlei hnulei nan ral kha Pathian nih a ṭhawl lai hna i nan thlam cu Pathian nih a kauhsak ko lai. Cucu Pathian khuakhannak a si i Pathian thluachuah timi cu mi lunglawmh saknak in a rami si. Kei hi ka pastor hawi hna lakah a hme bikmi ka si ko. Bawi Jesuh nih a timi cu nan lakah Nan unau pakhatkhat kha zeitluk in a sifak le nauta bik si hmanhsehlaw a cungah nan tuahmi thil ṭha kha ka cungah nan tuah a si tiah Bawi Jesuh nih a ti. Hi caan hin ni ah hitihin caan ṭha nan ka pekmi hi ka lung nan ka losakmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih cungah nan tuahmi a si ta hin hi ruangah LBC cu Pathian nih thluachuah tampi a kan bungh hna lai timi zong kha chimh ka duhmi a si. I hi tiang lawng hi biahmaiṭhi ah si ko sehla biahmaiṭhi ka simmi kha cu caan chungah ka theih piak sawh hlah u thawngṭha a si rih lo cu mu tucu thawngṭha chungah kan luh cang lai i kan tlangtar ah Khrih cu kan teinak ti a si i kei bantuk zuamnak ah arte bal lomi mi a tei bal lomi kei ka ca cun Teinak kong thawngṭha chim hi a har ngaingai. Mi a tei bal lomi caah cun teinak kong chim cu a har. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi Khrihfa caah kan teinak si hlah sehlaw kan Bawipa hi kan ral a kan teipiaktu si hlah sehlaw I will have no nothing to preach a si ko lai. Bawipa cu kan teinak si lo cun chim awk zeihmanh ka ngei ve lai lo. I kan Bawipa cu kan teinak si caah chim awk tampi ka ngei. Atu zong ah hin teinak kong he pehtlai in teinak a hrampi kan teinak hrampi cu kan tlangtar bawmtu ah hin dinnak felnak le dinfelnak le zumh awk tlakmi sinak hi teinak kan thazaang mi tei khawhnak caah kan thazaang kan ṭhawnnak ah a hrampi ah chim ka timhmi a si. A pahnihnak ah cun Pathian bia in mi teinak tei khawhnak a si ti a si ko nain caan nih a ka deih lai lo caah hmaithla ah eh a si lo. A zeitik caan paoh ah caan ṭha kai hmuh phungphai a si lai. Bawipa bia in teinak a si kong kha ka chim te lai. Atu cu Mu si teinak kong he pehtlai in thazaang laknak ding caah kan Baibal cauk chungah Joseph kong he thazaang laknak a von chim ka duhmi si. I Joseph hi nan hngalh cio Khrihfa simi paoh nih kan hngalh. I thazaang laknak ca zongah a ṭha. Kamah zong nih thazaang ka lak ngaingaimi a si. Zeicahtiah amah cu zumh awk tlak a si, miding fel a si, Pathian a ṭihmi a si, Hebrew mi a si, a tawi tein ka chim ko lai i Hebrew mi Jacob fapa hniang bik a chang a si, mifim a si. A pa nih a dawt caah a ule nih an nahchuah, an huat. Khan a pa nih kha nu le kha rawl va chan hna tiah a thlah tikah a u le nih ramlak ah an naupa Joseph a rat lio kha an hmuh tikah e khi kan naupa ra tang khi tlai u si law that u sih an ti. An tlaih i thah lo khan in khual tlawng hna lio i khual tlawng mi hna Ishmael mi hna sinah an zuar i Ishmael mi hna nih khan an kalpi riangmang i Egypt ram an fakpi. Egypt ram ah an va phak tikah Pharaoh Pharaoh inn bawi Potiphar sinah an zuar. Kha tikhan Joseph cu Potiphar i a sal ah a cang. Sal timi cu minung si ko nain mirum ngaihmi thil pakhat ah ruah a si. Kha tikhan Joseph cu sal a si, Pathian nih a umpi. Pathian a ṭihmi si, Pathian a biami si, a dingmi si, a felmi si, zumh awk tlakmi si. An Pathian nih umpi. Pathian nih umpi caah zei thil a tuahmi paoh kha a hlawh a tling. Vaika cun awng min ka ti lai cu. Zei thil tuahmi paoh khan a hlawh a tling. Cucaah cun a bawipa Potiphar nih Joseph cu a dawt, a bochan, a zumh. Cu tikah cun a ngeihmi vialte zohkhenhtu ah khan Joseph cu a chiah. In nikhat cu a bawipa Potiphar kha khual a tlung. Khual tlawn karah khan Joseph cu padawh te tlangval dawh te si tikah Potiphar nupi nih a duh ai. Ihpi a sawm peng. Joseph nih no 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 a ti. Lem khawh a si lo. Tukforhnak nih Joseph cu a lem khawh lo, a tei khawh lo. Pathian a ṭih caah. E, Potiphar nupi nih a zuam peng sihmanhsehlaw a duh bak lo. Joseph nih al peng a timi cu ka bawipa Potiphar nih hin a ka zumh, a ka dawt. Rian kha zumh awk tlak tein ding tein ka ṭuan. Cucaah cun a ngeimi vialte kha ka kut chungah a ka pek dih. Ka kut chungah a ngeimi vialte a chiah dih. Amah a nupi vialte hi ka kut chungah a chiah lomi cu na si. Cucaah cun zeitindah ka Bawipa sinah le Pathian hmaiah hi bantuk ṭhatlonak cu ka tuah khawh lai tiah Joseph nih a ti. E, Potiphar nupi nih a duh hnga tikah khan a hnu ah cun angki bak khan a tlaih i a room chungah luhpi ihpi kha a rak tim. Cunain Joseph nih angki leng cu a phoih i vur a tik tak. Ka fak ngaingai. E, sualnak a tei khawh. Hi kong he ka ruah tikah hin ka ruah tikah ka thinlung he phundang tein um ka ti lai cu. Kan pa zong na si ṭheo lai tah ka ruah. Ka thinlung phundang tein um. Vaikan cun vai nih zinkhung le an timi khi ka sining cu a si. Zinkhung le timi cu Laikan cun tho ar hlok ti ko lai cu tho ar hlok zinkhung le mah kha khan saning a si a sin i Joseph bantuk kha hoi sining law Kamah hoi sining law ka ruah tawnmi cu ka lungre a thei. Pathian zong ka philh diam ko hnga i Pathian ka philh diam ko hnga i Khrihfa ka sinah zong ka philh hnga. Okay. Come on. Thy will be done. Ka ti bang hnga tiah ka ruah. E, ka tiang ka siseh law. Ka van per ko lai i Potiphar kha khualtlawn lakin a rak tlung i a nupi nih thil a sining kha a chimh tikah Potiphar kha a thin a har. Josef cu a tlaih i thong ah a thlak. Sihmanhsehlaw Pathian nih umpi peng caah khan Josef cu thonguk bawi nih a thongtla hawi vialte zohkhenhtu ah rian a piak ṭhan rih. A thongtla hawi pahnih hna an mang a leh. A cawn a hnuah Egypt siangpahrang pa Pharaoh mang zong kha a leh. Cu tikah cun Josef a fim zia kha Pharaoh nih a hmuh tikah namah leng in cun namah dah ti lo cun hi bantuk hi Egypt ram chungah mangṭam a tlun lio ah thil ṭha a kan tuahpiak ko ding, rian ṭha a ṭuan kho ding cu administrative mind namah bantuk a ngeimi cu Egypt ram chungah hohmanh an um lo. Cucaah namah nih Egypt ram chung vialte uktu bawi ah kan ṭuanpiak ko kamah cu siangpahrang sinak lawnglawng hi ka si ko lai i namah hi Egypt ram vialte uktu bawi ah ka kan ser lai ti tikah Josef cu Egypt ram vialte uktu bawi ah a cang. I chim duhmi cu Josef tuanbia khan thazaang laksak ka ti duhmi hna cu amah cu sal a si. Sal timi cu lu mu a sin tlan in tah ahcun minus a si ko. Zero sim a pha lo minus a si. Minus timi cu khuacaan tahnak temperature in a zoh ahcun Korea ram ka um lio ah khan Korea ram khuasik cu a kik taktak i an temperature kha minus out minus bak a pha. Vaipa nih a timi cu khuacaan Korea ram khuacaan a kih ning cu a chim khawh lo ning cu a fak. A kih ning cu ka zun tikah hin dakaw ka zunnak a hram te vawlei hi kar khi dakaw a khal a ti khiah a hau a ti. Cu tluk in ma kha chim ding cu minus tim cu ma ka si. I Joseph dirhmun cu minus a si. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭih, a ding, a fel, zumh awk tlak tein Pathian rian a Bawipa rian a ṭuan tikah Pathian nih umpi peng i minus dirhmun in Joseph cu a si a life a bawa kha a thawk. Pathian nih umpi peng caah a ṭhangcho i Cathiang chungah na thawknak hmete ko hmanh sehlaw na donghnak cu a nganpi lai timi bia kha a hmaan bakmi si. Phungthluk cauk chungah a ti rihmi cu miphun a lianngan saktu cu dinnak a si ti a si rih. Kha zohchat tuanbia nih fiang tein a kan chimhmi a si. Caah a din a fial tuk ca zumhtlak awk tlak si tuk caah khan Pathian nih minus in zero in a cawi i vunci chung prime minister ah a cang. Caah Pathian a zum hngalmi cu zei bantuk sifak minauta kan si ko zongah Pathian hmai le minung hmai ah Khrihfabu hmai ah dingfel tein zumhtlak tein rian kan ṭuan ahcun Pathian nih a kan cawi lai i kan duh zongah duh lo zongah mingan ah a kan ser lai. LBC tuanbia he zoh hmat u law kan pale nih an rak thawk ahcun mi tlawmte lawnglawng an rak si. 90 le kum khat ah an rak thawk tikah mi tlawmte lawnglawng an rak si. Cun Khrihfabu hmete a rak si. A tlawmte a hmete timi cu na si minus minus a cunglei zero hmanh si rih lo. Zero nakin a tam deuh tinak kha a si ko. Mah kha tlawmte le hmete timi cu na si i zahpi awk si lo, i nautat awk a si lo. Mi cu mi hmete in thawk a si, mi tlawmte in thil cu thawk a si, tangka tlawmte in thawk a si, thazaang tlawmte in thawk a si. LBC zong hi cuti cun mi tlawmte thazaang tlawmte in Kan pale nih an rak thawk tikah a chung ṭuanmi hna nih khan Pathian ṭih bu tein a chung ṭuan hna le pastor hna nih khan a ra changchang tein Pathian ṭih bu tein zumh awk tlak tein dingfel tein Khrihfabu nih thiahmi rian kha an ṭuan tikah Khrihfabu cu a ṭhangcho thluahmah, a ṭhangcho thluahmah, a ṭhangcho thluahmah i atu ahcun LBC cu Karang Rawn ram i khua rong sami Laimi phun Khrihfabu vialte lakah kanmah min hmuh ahcun a ngan bik ka ti ko lai cu. Kan nak ah a ngan deuhmi cu a va um ko lai hna nain Khrihfabu nganpi, Khrihfabu lianpi, Khrihfabu lum a rum taktakmi ah atu cu kan ra chuah cang. Cathiang nih nan thawknak cu hme ko hmasa law nan donghnak cu a ngan lai a ti. Cun kan din ruangah LBC cu miding kan si ruang khin Pathian nih a kan umpi thluachuah tampi a kan pek. Hi LBC chungah chungṭuan hna nih pastor hna nih fel tein Pathian ṭihzah phun bu tein zumhtlak tein rian an ṭuan tikah LBC chungah ka hna a rawt caah ka theih lo maw si hnga? Thangchiatnak um lo, hmualphonak um lo, minchiatnak zong atu tiang LBC chungah um rih lo. Ṭhancho lei tu kha kan panh a si. Atu ahcun Lai miphun Khrihfabu vialte lakah LBC cu a ṭhawng bik, a lian bik, rum bik, mi nih zohthlami bochan awk tlak Khrihfabu ah kan chuah cang. Hi anung Pathian umpinak thawng lawnglawng a si. Kan chung cio nan chung cio ah Pathian thlarau rian ṭuannak thawngin Pathian thlarau nih nan chungah rian a ṭuan i cu thlarau nih cun a chuahpimi cu a si dinfelnak a cun ngaihsak hna zumh awk tlakmi a cun sihsak hna tikah a lu luan ah thluachuah cu Pathian nih a cun toih buk hna i malian mingan ah a cun ser hna. E hi thawngtha ka chimmi hi LBC kan ca lawnglawng a si lo. LBC a si rih lomi Laimi vialte ca zongah tlangtlung i Laimi ca zongah rawnram i Laimi ca zongah ramleng Laimi ca zongah santlai siseh tiah saduhthah ngai ngai isar tiah zumh awk tlak sinak le dinfelnak hi hi vawlei i kan khuasak kan nun lio i kan khuasaknak ah a herh taktak mi Pathian zong nih hitin sana seh tin nung hna seh ti a kan duhmi hrimhrim a si. Hi hin khuika paoh kan um ah khuika ram kan phak ah aho sin paoh ah rian kan ṭuan ah khuika company rian kan ṭuan paoh ah dinfelnak le zumh awk tlak sinak he Laimi phun nih kan rak tlaih peng ahcun Joseph thawng in a bawipa Potiphar kha Pathian nih thluachuah a pek. Cucaah Laimi pakhat thawng in Pathian a ṭihmi, Pathian hmai a kawlmi, dingfel tein Pathian rianṭuanmi, zumhtlak a simi Laimi thawng in miphun dang zong thluachuah Pathian nih a pek lai hna i cucu Pathian ram kauhnak caah thazaang petu kan si lai. I kan kon i kan kua kan khua tang sarih in tang hra tiang rak cawn i tang kua ka si kum ah acozah tiang in an rong ngai i khuapang sianginn tampi cu cawn ah a ra hna mok in ka hoi le pahnih kha kamah um lak ah a rak um ve hna i Mah kha kamah nakin kum upa deuh, a ngan deuh hna, a sang deuh hna, a ṭhawng deuh hna. Hmunkhat ah kan umṭi i umhar phiang ah lung lung kan cheh tawn cu lung kan cheh. Ka vuat na ngai thlon cu ka ṭhawng lo nain lung kan cheh tawn i khanan nih khan pe khat lengmang in an ka thlau. I na kha cu kamah khan a si lio te ah khan Kan innkam te khan kan inn panu te ngananu te a ra dawhmi te kha a ra. Sianginn kan kai kan ṭum ṭimi ka hawinu a si i uar zong a rak ka uar pah kamah zong nih ka uar pahmi a si. Ma a ra tu thannak te khan a ra i cu lio te cu lungcheh awk ah khan step ka lak lio te ka si. A rak ka zoh i ku cio mong kuah aa ṭin ṭha a ka ti. Ma cu aw ka theih i e ka nga nu aw si. Ka van theih cang kha ka thazaang a tlung ciammam i kamah le kamah kha Superman in ka ra hmuh. I lung cu ka van cheh ciammam i ka step zong a tling. Ka hawi le pe khat ah ka thlau mi na kha pe khat ah ka hoi thlau ve hna. Ya na fall ko lo maw tiah kan thawknak kha zoh tikah line ka fall fawn lo hmaan bak pe khat bak ka thlau ve hna pe hnih ka kai an khuaruah a har an ka timi cu hi bantuk na kan tai khomi he na kong mah le i aa pe hmuh ṭakhu cang si an ti a hmaan bak ka ti ve hna e chim duhmi cu Khrihfa kan si tikah hin kan pawngkam ah a kan raltu a kan zuamtu thil tampi Satan ral a um. A kan dohtu kan ral tampi um hna. A kan zuamtu an um. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh nih ṭih hlah u, vawlei ka tei cang a ti. Vawlei teitu Khrih Jesuh nih ṭih hlah u tiah thazaang a kan pek. Nifatin kan nunnak ah ṭihnung a simi, tuksapur a simi hi vawlei ah khua a sami kan si tikah kan Bawipa nih vawlei nih harnak a kan pek ko lai hna. Sinain ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah kan Bawipa nih a ti. Hi caah kan i caan ṭih awk zeihmanh um lo. Dinfelnak kan rat tlaih peng ahcun, zumhnak kan si peng ahcun ṭih awk zeihmanh um lo. E, Laimi hi miding kan rak si ko. Lai phung an rak si thok tein miding a rak si hna. Phungchimtu pawl nih an rak chim tawn i lo an kal tikah innka an hrenh bal lo ti si. Innka hrenh lo in innka kha zeilan an doh tuk i lo an kal ta ko. Sinain kan thil a tlau timi he um bal lo ti si. A sullam cu Laimi cu miding kan si tinak a si. E, Lai kan pupa hla pakhat ah i dah um ti ahcun kan tual lai ah methei thlum e thlum kan hrawi methei thlum e thlum kan hrawi e A firtu ah Khrihfa e fa nan si, Khrihfa e fa nan si e. Mah kha kan pupa hla nih hla an phuah tawnmi Khrihfa pawl Khrihfa mi hna ralchanh in hla an phuahmi a rak si. A ngaingai ti ahcun methei firtu cu upa an si lem lai lo. Khrihfa fale pawl mi sawh mang an si lai hna ka ruah. E, chim duhmi cu Laimi cu miding kan si, atu zongah miding kan si. E, a donghnak lei ah ka von chim cang ko lai i Laimi cu Pathian zaangfahnak in Pathian nih a mi a fale ah a kan kawh a kan auhmi a kan thleidanmi kan si cang i atu ahcun thlanglei he lai le chaklei he rawn ram he Laimi a simi paoh cu Khrihfa lawngte kan si dih cang. Cucaah Laimi hi Pathian fale kan si lam cikcek. Pathian fale a dingmi, a thiangmi, sualnak a huami, ṭhatlonak a hrialmi kan si cang i cucaah hin kan caah cun ṭih awk zeihmanh um ti lo. Pathian kan lei ah a ṭang. Miding kan si caah, mifel kan si caah Pathian ah kan umpi, ṭih hlah u, vawlei ka tei cang a ti. Ca kan chung a nungmi Khrih Jesuh kan Bawipa Thlarau rianṭuannak thawngin kannih Khrihfa cu vawlei teitu kan si cang i a kan zuamtu, a kan hlengtu, a kan rawiphiartu, kan ral cu vawlei teitu Khrih kan Bawipa ṭhawnnak thawngin teitu kan si cang i Cucaah hin nifatin kan nunnak ah zumh awk tlakmi sinak cu razahpi awk zeihmanh a si lo. Dinfelnak cu razahpi awk hrimhrim a si lo. Razahpi awk a simi cu din lo le fel lo le zumh awk tlakmi si lo tu hi Pathian hmai cu chim hlah minung hmai hrimhrim ah ra zahpi awk tlak hrimhrim a si. Cucaah tiah hi thil nih hin mi ṭhanchonak a kan dawnkhantu thil a si. Pathian ca zong a ṭha lo, kanmah ca zong a ṭha lo, kan pawngkam, kan khua, kan ram, kan vawlei ca zong a ṭha lomi cu dinfelnak a dingfel lomi si le zumh awk tlak a si lomi si kha a si. Caan hin ah hin Khrihfa kan nunnak ah kan biakmi kan Pathian hmai ah a rian kan ṭuanmi kan Bawipa Khrih Jesuh hmai ah Bawipa nih a kan sak piakmi Khrihfabu hmai ah fel tein ding tein zumh awk tlak tein a nungmi kan si ahcun teinak cu kanmah ca hrimhrim a si ko lai timi hi nin thawngṭha in thazaang pek ka cun duh hna. I thawngṭha a thei ngaimi vialte Pathian nih thluachuah tampi kan pe ko hna seh. Ka lop rero si kai.